Baik, selamat malam teman-teman. Perkenalkan saya Novianis. Di sini saya akan melakukan sosialisasi edukasi tentang etika batuk. Di sini kita langsung saja. Yang pertama, apa itu etika batuk? Etika batuk merupakan cara batuk ataupun bersin yang benar sehingga tidak berakibat menularkan bakteri, kuman, virus maupun mikroorganisme penyebab penyakit lainnya ke orang lain. Nah, batuk sendiri itu merupakan salah satu gejala atau tanda yang sering dialami setiap orang, baik karena adanya iritan seperti asap, debu, maupun benda asing di saluran napas, dan gejala dari suatu penyakit seperti influenza, bronkitis, TBC, dan beberapa penyakit lainnya. Nah, mengapa batuk harus memakai etika? Karena etika batuk ini memiliki tujuan, yaitu untuk mengendalikan penyebaran infeksi yang terjadi saat batuk, seperti di kantor, di sekolah, pusat keramaian, ataupun di rumah sekalipun. Batuk yang disebabkan adanya iritan mungkin tidak mengandung kuman berbahaya, namun kuman atau flora normal yang ada di dalam rongga mulut yang dikeluarkan saat batuk besar kemungkinannya akan membentuk koloni yang dapat memicu infeksi. Ketika kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan bakteri, virus yang berasal dari sistem pernafasan di dalam organ tubuh kita ya. Pelepasan kuman dan virus tersebut berlangsung dari tubuh kita ke udara bebas. Akibatnya udara itu di sekitar kita akan terkontaminasi. Udara yang tercemar oleh virus yang berasal dari tubuh kita jika kita tidak menggunakan etika batuk yang benar. Jika orang lain menghirup udara yang sudah terkontaminasi tersebut, ditambah orang tersebut dalam kondisi yang tidak sehat, maka orang tersebut dapat tertular penyakit yang diakibatkan oleh virus atau kuman yang berasal dari tubuh orang yang bersin tersebut. Sehingga kita perlu menerapkan etika batuk dan bersin. Nah, bakteri dan virus dapat menyebar via udara. Terdapat ratusan ribu kuman dan virus yang menyebar keluar ketika seseorang batuk dan bersin. Pada sebuah penelitian, kecepatan material yang dikeluarkan ketika bersin sekitar 150 km per jam. Namun, material tersebut materialnya berupa semprotan air ludah, bakteri dan virus. Nah, itu kan tidak terlihat oleh mata manusia. Dan dengan banyaknya mikroorganisme yang terdapat pada semprotan yang keluar pada saat kita bersin dan batuk, itu kecepatan geraknya sangat tinggi. Maka kemungkinan besar seorang yang lain dapat menghirup udara yang sudah terkontaminasi dan tertular virus dan bakteri tersebut. Contoh penyakit yang diakibatkan oleh mikroorganisme patogen yang menyebar lewat udara atau airborne disease, yaitu influenza, ispa atau infeksi saluran pernafasan akut, chickenpox atau cacar air, tuberkulosis atau TBC, pneumonia, radang paru, meningitis, radang selaput otak, SARS, dan rubella. Nah, di sini ada langkah-langkah batuk efektif.
Yang pertama, kita tutup mulut dan hidung dengan tisu. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas. Apakah kalian tahu itu kenapa kita menggunakan lengan bagian dalam? Karena merupakan bagian yang jarang dipegang oleh orang lain, jarang berkontak dengan benda ataupun orang, itu ya. Nah, biasanya kan orang-orang itu kalau bersin ditutup dengan tangan. Seperti ini biasa saja. Nah, itu akan menyebabkan virusnya berganti atau berpindah ke telapak tangan. Jadi, telapak tangan kita akan menjadi sarang virus baru. Jika kita tidak mencuci tangan, itu akan menyebar. Bisa-bisa kan kita pegang sesuatu semuanya itu pakai tangan, nah itu bisa tertular atau berpindah kumannya. Yang ketiga yaitu menggunakan masker. Yang keempat, cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Yang terakhir, jangan lupa untuk membuang tisu ataupun masker yang sudah digunakan di tempat sampah. Sekian presentasi edukasi yang dapat saya berikan. Apakah ada pertanyaan teman-teman? Baik, jika tidak ada, kita akhiri pertemuan pada sore hari ini. Terima kasih. Ya, terima kasih atas partisipasi teman-teman. Sampai jumpa lain waktu. Terima kasih. Sama-sama, Mbak Noviani. Sama-sama, Mbak.